Ito kay Ninang. Hello, Ninang May. How are you po? Good morning. I'm big boy na po. Sige, oh. Oh, laki na, be. Sige natin babae. Mom. No? Ay, ano mama? Sabi mo, nanay. Mom. Tatay, nanay. Sabi mo nga, nagsasalita siya tatay, nanay. Ma'am, kakain ka na dyan? Ang gundo naman. Uy. Lalaki pala to. Lalaki. Kaya gusto. Ingat ka po. Ang babae daw ito ba? Wow. Mama. Oh, mama mo daw yun, mama. Mom. Mama? Ay, takot! Ay, takot. Beautiful eyes daw, beautiful eyes. Beautiful eyes mo daw. Dili, beautiful eyes. Ay, takot na lang daw, takot. Takot mo daw siya. Takot mo daw siya. Ba't takot? Takot na, be. Oh.